Белыя сцены, залатыя купалы, блакітны дах. Для воінаў-авіятараў гэты колер мае асаблівае значэнне. Яго носяць на пагонах і назіраюць у любую непагадзь. Над штурвалам самалёта часцей за ўсё толькі яснае неба. Рашэнне аб будаўніцтве капліцы на тэрыторыі 61-й авіябазы было прынята ў 2010 годзе, пасля таго, як падчас навучальных палётаў у Ганцавіцкім раёне разбіўся экіпаж лётчыкаў Сяргея Каваленкі і Аляксандра Жыгайла. У памяць аб загінуўшых таварышах 6 гадоў таму тут быў усталяваны памятны крыж, а праз год закладзены падмурак для будучай капліцы. Здесь очень много труда, творчества летного состава, инженерно-технического состава. Вот эта колоннада, которую знают, это летчики сами выливали фигурно, заливали. То есть сама идея сделать просто, знаете, теремок и назвать часовней, но мы решили: нет. Если делать, то надо делать красиво, и чтобы это было на века, и город радовало, и воинскую часть. Под праздники будет открываться КПП, здесь приезжают родители к солдатам срочной службы, на выходные будут проходить молебны. Я думаю, что это все-таки будет местом паломничества. Чын асвячэння капліцы ў імя архістратэга Міхаіла правёў архіепіскап Пінскі і Лунінецкі Стэфан. Ён благаславіў вайскоўцаў і ўручыў епархіяльныя ўзнагароды камандзіру баранавіцкага гарнізона Аляксандру Пацехіну. Возрождается древняя традиция Русской Православной Церкви. Церковь всегда имела воспитательное значение. У солдат и командного состава чувство патриотизма, любви, объединения друг к другу. Невялічкае памяшканне пакуль здаецца пустынным, але ўжо хутка тут з'явяцца першыя парафіяне. Памяць аб загінуўшых лётчыкаў, за гісторыю базы такіх было больш за 20, увекавечаць на мармуровых дошках па абодва бакі капліцы. Несмотря на пройденные годы, боль утраты не утихает. Единственное, что нам остается, это помнить. И я надеюсь, что это место будет благословением для тех, кто ежедневно поднимается в небо, кто несет боевое дежурство, символом веры и надежды тем, кто ждет дома, и символом памяти тем, кто когда-то поднялся в небо и кого небо оставило себе. Хутка гэта месца стане сэрцам авіябазы, свайго роду мостам, які далучае гараджан да міру авіяцыі. Па выхадных для вайскоўцаў і іх родных тут будуць праходзіць службы і малебны. Плануецца ў капліцы і першае афіцэрскае вянчанне. Кацярына Чыстапольская, Кацярына Страха, Юрый Цітоў, тэлерадыёкампанія «Брэст».